Nerede kaldın Ece ya? Ah canım. Oh canım canım. Oh Ece, bırak. Ece bir dur. Ya duramam. Ay çok şükür sana bir şey olmadı. Çok şükür iyisin, sağlamsın. Oh Toprak. Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım? Kime giderdim? Kime canım derdim? Kime böyle sarılıp öperdim? Oh Ece bir izin versen de nefes alsam. Otur, çok önemli bir şey konuşmamız lazım. tamam. Tamam dinliyorum hayatım. Ece, şimdi bak seninle yaşadığımız bütün o şeyler, seninle yakınlaşmam, sana söylediğim o güzel sözler. Toprak. Hepsi mükemmeldi. Umarım böyle devam eder. e, Bir şey söyleyeceğim. Hadi gel beraber işkembe içmeye gidelim. Ben sana işkembe ısmarlayayım. Sonra oradaki Selami abiye de 50 lira tokalarım. Sen beni mandıraya götürürsün sonra. Süt sağmayı öğretirsin. Hı? Olur mu Biriciğim? Hı? Bir dakika, telefon çalıyor Ece. Efendim Gonca. Ha, Toprak, işin bitmedi mi hala? Bitmek üzere. Tamam, o zaman seni Adaburnu'nda bekliyor olacağım. Tamam, tamam. Ben de birazdan çıkıp geliyorum. Tamam. Tamam. Göreceksiniz. Ece, benim şimdi gitmem gerekiyor. Seni sonra ararım, konuşuruz, olur mu? Toprak, kötü bir şey mi oldu? Yok yok, hayır, kötü bir şey yok, tamam, konuşacağız. Toprak ne oluyor? Allah Allah. Bak görüyor musun Halil? Ne varsa insana evladından var gene. Halletti işleri, oğluşum getirtti bütün eşyaları. Canım oğlum benim. Eline sağlık canım. Değil mi, değil mi? Ya bu toprak vallahi aynı babasına çekmiş ha. Aynı benim cevvalliğim, aynı benim iş bitiriciliğim. Çok mutlu oluyorum. Değil mi? Sen anasına aşıktın, oğlun da kızına. Ya Canan yapma Allah aşkına ya. Şurada tadımızı tuzumuzu kaçırma, bak eşyalarımız da gelmiş de güzel. Halil, sana bir şey soracağım. Söyle. Senin bu gülümser takıntın gerçekten tamamen bitti mi? Çoktan. Ya benim için hayatta bir tek sen varsın diyorum, anlamıyor musun? O zaman bu Gonca kız da benim kabulümdür. Nasıl yani? Şöyle ki, bu Gonca'ya anasından dünya kadar maldır, mülktür kaldı mı kalmadı mı? Evet, kaldı. Biz ne duruyoruz? Bunları toprakla everelim gitsin. Gonca bizim bütün borçlarımızı kapatır. Aramızdaki husumet de biter gider. Nereye biter Canan? Ha? Nereye biter? Babasının kanı ellerinde duruyor. Annesinin vebali boynumda. Halil'cim. Bu Gonca toprağı bütün bunları bile bile kabul etti mi etmedi mi? Yani etti tabii de. Etti. Zamanla bizi de kabul eder. Zamanın iyileştiremeyeceği yara yoktur Halil'cim. Yani orası öyle. Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Oyun mu, ne oyunu? Sen benimle oyun mu oynuyorsun dedim sana. Gerçekten anlamıyorum Gonca neyden bahsettiğini. Bir de inkar ediyorsun öyle mi? Neyi? Dokunma.
Dokunma. Sana bir soru sordum. Hadi cevap ver. Ece ile sevgili değil misin? Hı? Ders vermek için yapmışsın sen bunları bana. Doğru mu? Yani tamam, bunun adına oyun diyeceksek evet, ben bir oyun oynadım ama işte her şeyi açıklayacaktım. Açıklayacaktın. Ne zaman açıklayacaktın? Şimdi bugün izin verirsen her şeyi İzin vermiyorum. Ben anlayacağımı anladım. Sen beni kandırdın. Senin yaran kanıyordu. Ben sana bakıyordum. Değil mi? Ve sen yine de benim gözümün içine baka baka Ececiğim demiyor muydun? Ben sabahlara kadar uyuyamıyordum ya Toprak. O şekilde fabrikaya gidiyordum ve sen yine benim gözümün içine baka baka Ececiğim diyordun. Ya biz birlikte ölüyorduk. Yine de Ececiğim diyordun ya. Demiyor muydun? Ne yapsaydım peki? Sen söyle. Ya biz evlenecektik. Sen yüzüğü çıkardın. Benim bir suçum yoktu. Sen de biliyordun. Benim hiçbir suçum yoktu. Sen kendin söyledin orada. Hiçbir şey bulamadın. Sen şövalye misin diye suçladın beni. Bir anda yaptığım bütün iyi şeyler battı sana. Başka çıkar yol mu bıraktın bana Gonca? Ya ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Hem suçlu hem güçlüsün ya. İnanamıyorum sana gerçekten. Dürüst değilsin sen. Sen dürüst değilsin. Bana oyunlar oynayıp durma artık. Ya hoşuna mı gidiyor ya? Benim acı çekmem hoşuna mı gidiyor senin? Ne hissediyorsan söyle bana karşı hadi. Nefret mi ediyorsun söyle. Kırgın mısın söyle. Her şeyi söyle hadi. Ama bana oyun oynama. Ben oyun oynamıyorum artık. Sana polis barikatında da, bağ evinde de benim söylemek istediğim şey zaten buydu. Ben seni seviyorum. Ben senden hiç vazgeçmedim senin vazgeçtiğin gibi Gonca. Eğer sen özür istiyorsan ben senden özür dilerim, özür diliyorum. Sen benden hiçbir şey dileyemezsin artık. Ben ne yaptıysam seni çok sevdiğim için yaptım Gonca. Ne yapayım ben bu sözlerle? Hı? O hisse sözlerle ne yapayım Toprak? Yaptıkların ortada değil mi? Hı? Beni ve Ece'yi kandırmadın mı sen? Ama ben sana karşı hep dürüst oldum Toprak. Olmadım. Seni hep sevdim. Ailelerimizin arasındaki düşmanlıklara rağmen hep Toprak dedim. Hep çok seviyorum dedim. Bu davranışların bir bedeli olacağını bilmen gerekirdi. Büyü artık. Büyü. Oh çok şükür be. Dünya varmış. Vallahi böyle dımdızlak bomboş evde oturunca insanın içi de bir tuhaf oluyor. Hepsi toprağımın sayesinde. Abartmayın, abartmayın. Sadece eşyalar geri geldi. Dünya kadar borç var. Aman o da hallolur be babacığım. Yeter ki biz aklımızı çalıştıralım. Yeter ki Atabeylerin en önemli özelliği olan fırsatları değerlendirme becerimizi kullanalım. Nasıl olacakmış o iş? Canım tam sırası hadi. Yani aslında bir çaresi var babacığım. Neymiş o? Anneciğim eğer siz özel konuşacaksanız çıkabilirim. Ağzını sıkı tutacaksan kal bebeğim. Kızım ne bu böyle şifreli şifreli konuşuyorsun ya? Çıkar şu baklayı ağzından. Tamam babacığım. Şimdi bu Gonca bizim toprağa aşık olmuş. Toprak da Gonca'ya aşık olmuş değil mi? E'si bu kıza anasından bir dolu mal mülk kalmış. Yani dönüm dönüm arsa kızın üzerine. Tabii siz daha iyi bilirsiniz de diyorum ki... Madem Gonca toprağı sevmiş, toprak da Gonca'yı sevmiş. Şimdi Allah var, Gonca da iyi kız. Bizim de bir ton borcumuz var. Eğer senin de iznin olursa ben toprakla konuşayım. Alsın getirsin Gonca'yı buraya. Ya parası pulu bir işimize yarasın en azından. Değil mi? Biz borçlarımızı ödeyelim, sıkıntılarımızdan kurtulalım. Gülümser'in kızı Isparta'ya boşu boşuna gelmiş olmasın. Hem Gonca'ya da bizim gelinimiz olma fırsatını tanıyalım. Kolay mı öyle Atabey olmak değil mi babacığım?
Çok doğru söyledin bebişim. Siz nasıl insanlarsınız ya? Toprak, sakin ol oğlum. Zannettim ki ya birazcık olsun değişmişsinizdir. Şu hayatta paradan daha değerli şeyler olduğunu farkına varmışsınızdır. Ama nerede? Bunca olaydan sonra düşünüp buraya mı vardınız gerçekten ya? Toprak oğlum bak sen bizi yanlış anladın. Sizden utanıyorum. Annem babam olduğunuz için sizden utanıyorum. Toprak. Ececiğim ne ya? Ececiğim ne be? Allah aşkına. Ya sevgili gibi davranmak ne demek ya? Bir de böyle davranıp bana ders vermek ne demek? Bir de utanmadan sanki her şeyin suçlusu benmişim gibi davranıyor. Toprak tam olarak böyle mi söyledi? Ya böyle söylemedi ama cümleler buraya çıkıyordu işte. Bu anlama çıkıyordu. Ya da sen öyle bir anlam çıkarıyorsun. Sen de gel üstüme hadi gel. Sen de gel. Ya olur mu hiç öyle şey? Bir kere ben senin arkadaşınım. Sadece olaylara her yönüyle bakmayı deniyorum. İnanamıyorum ya. Biz ayrılır ayrılmaz. Ben buna nasıl bir ders verebilirim? Burnundan fitil fitil nasıl getirebilirim diye düşünmüş. Sinsi. Gonca yengem çok sert yaptı be doktorum. İçinden kaplan çıktı resmen ya. Bir ara çok korktum ikimiz de böyle parça pinçik edecek diye. Ya Ali haksız mı? Yo Allah için haksız değil. Vallahi kızmakta yerden göğe kadar haklı. Ama işte dedikleri aklıma gelince böyle içim darlanıyor, kederleniyorum ya. Biz ne yaptık be Ali? Ne yaptık biz? Yani kızcağızın yüreği böyle yaralı kuş gibi çırpınırken ağzımızı açıp bir laf etmedik. Ya doktorum böyle olacağını bilsem ben eder miydim hiç? Ben ikisi barışsın çok istediğim için sustum. Ya zaten sen biliyorsun. Toprağımın Ece ile arasında bir şey olsa onun suratına bile bakmam. Sen şahitsin. İş benim şahitliğime kalsa seni çoktan azat ederdim güzel kardeşim. Ama ben de zan altındayım. Sana yöneltilen bütün suçlamalar benim başıma da bela. Ama tatlı bir bela. Yani ben sokakta yatacaksam beni sokağa kraliçe bassın be. Vallahi ben de boşanacaksam Nur Hanım'dan boşanam be. Ama Nur Hanım beni boşansın. Haydi. Yok yok. Öyle bir şey olmasın. Öyle bir şey. Alev saçan kadın beni boşamasın. Ben yaşayamam ha. Adamı nasıl geldi? Toprak. Kim? Toprağım. Ne bu halin? Senin hal değil. Ben seni hiç böyle görmedim. Çok kötüyüm Ali. Yani Gonca beni bitirdi. Bağırdı, çağırdı. Vursa daha iyiydi ya. Yapma be toprağım. Yapma be toprağım. Ailem desen şeytanlıkta sınır tanımıyor. Her seferinde beni daha fazla yerin dibine sokmayı beceriyorlar. Gene ne oldu diye sormaya korkuyorum toprağım. Gene ne oldu diye sormayı korkuyorum toprağım. Konuşmalarını duydum. Şimdi de Gonca'nın malına, mülküne, annesinden kalan arazisine göz dikmişler. Bizim aramızı yapıp bizim borçlarımızı Gonca'ya ödetmek niyetindeler. Ya çökmedikleri bir o kalmıştı. Şimdi de niyetli...
Vallahi pes diyorum, başka bir şey demiyorum ha. Pes diyorum, başka bir şey demiyorum. Ne çektiniz be Gonca ile ikiniz. Ben her şeye rağmen Gonca'yı çok sevdim be. Ben onu her şeye rağmen çok sevdim ya. Çok sevdim. Toprak da seni çok seviyor. Ama artık canı nasıl yanmışsa tuzak kurmaktan çok ne yapacağını şaşırmış gibi geldi bana. Şaşırmasaymış. Şaşırmasaymış efendim. Ben Ece'yi bile düşünüyorum biliyor musun? Ya kızın duygularını düşünüyorum ya. Yani ne kadar nefret etsem de düşünüyorum yani. Toprak hep böyle biri miydi ya Zeyno? Ha? Yani bana ders vermek için Ece'yi kullanacak biri miydi yani? Anlayamıyorum gerçekten. Bir insanı kullanmak ne demek ya? Bu ahlak dışı bir şey bence. Bir de kızla evlenecekmiş gibi umut vermiş. Salak. Gerçekten salak. Ben nasıl bir adamım ya? Ben hangi akılla yaptım böyle bir salaklığı? Nasıl yaptım? Toprağım. Ya bir bırakın ama. Ama sen pek alışkın değilsin toprağım. Üst üste çarpmasın. Bana çarpan çarpmış zaten. Ali bana Gonca çarpmış, bana annem babam çarpmış. Bana öyle bir çarpmışlar ki benim feleğim şaşmış zaten. Gonca haklı. Haklı Gonca. Ben hem Ece'ye umut verdim, hem Gonca'nın kalbini kırdım. Her şeyi berbat ettim. Toprak, evlat. Sen önce Ece meselesini nasıl bitireceğini düşün. Ondan sonra Gonca'ya ne istersen söyle. O iş kapanmadıkça Gonca'nın sana vereceği not belli. İşte. Sıfır benim. Notum sıfır bence de sıfır benim. Bence de. Evet benim her şeyden önce gidip Ece'yle konuşmam lazım. Benim bu meseleyi bir an önce çözmem lazım. Çöz be toprağım. Attın düğüm üstüne. Çöz bakalım Toprak Efendi. Bak Gonca, her şeye tamam. Yani söylediğin her şeye tamam. Ama bir şey atlıyorsun. Bir düşün. Toprak gerçekten Ece'ye aşık olabilirdi. Gerçekten sevgili olabilirdi. Ama değil. Niye buna sevinmiyorsun? Ay, sevinecek halim kaldı sende. Ama sevinmelisin. Ya biri beni böyle sevecek. Ben var ya. Ona kızacağım ha böyle bana oyunlar oynadı diye. Ya herhalde havalara uçarım. Sadece beni seviyor, başka birini sevmiyor diye. Ya. Ne oldu bir anda bilmiyorum. Soğuk davrandı bana, sonra da kaçar gibi gitti. Bir tanecik Fuat ihtimalimiz vardı, o da gitti. Toprak da ayrılsın senden tam olsun. Bak hala Fuat diyorsun, delirtecek misin sen beni ya? Bu mesele bitecek bu gece. Bu gece Ece meselesi bitecek. Bu gece bitecek. Deniz, Toprak arıyor.
Ay iyi insan lafın üstüne ararmış. Aç aç. Efendim canım? Ece, bizim seninle konuşmamız lazım. Tabii konuşuruz. Neredesin sen? Kulüpteyim. Hani geçen sefer beraber oturmuştuk ya. Öyle mi? İyi tamam. Bekle beni, ben oraya geliyorum. Tamam canım, bekliyorum. Toprak geliyor. O zaman ben sizi baş başa bırakayım. Ne de olsa tencerenin kaynaması lazım. Deniz, bana bak kardeşim demem, yemin ediyorum herkesin ortasında döverim seni. Uy, size mutluluklar, aşk böcekleri. Sırnaşın. Öpüyorum seni. Allah'ım herhalde beni sınıyorsun ya bununla. Gerçekten ağzımın payını çok güzel aldım. Aşkmış, meşkmiş. Yok öyle şeyler bundan sonra. Gonca, bir söyler misin Tahir amca nerede şu an? Yılmaz'la annesini ziyarete gitti. Gecenin bu saatinde oraya gitti. Neden gitti bir düşünsene. Çünkü hala sevmek istiyor Tahir amca. Nefes almak istiyor, yaşamak istiyor. Herkes bir şekilde aşkı bulmaya çalışıyor kendi yoluyla. Sen dünyanın en değerli şeyini harcıyorsun. Farkında değilsin Gonca. Merhaba. Eğer izin verirseniz delikanlıyla çok kısa bir şey konuşacağım. Yani annesi ahbabım olur da. Kısa kes Yalnız Bey amca. Eyvallah. Hoş geldiniz Tahir Bey. Hoş bulduk. Nasıl oldu? Çok şükür. Daha iyi. Yani Toprak da Gonca da daha az ceza alabilmen için uğraşıyor. İfadelerini öyle verecekler. Sağ olsunlar. Abla da abi de çok iyi insanlar. Cezan bittikten sonra da yepyeni bir hayat kurabilmen için ne gerekiyorsa yapacağız. Eyvallah. Müsaade edersen annenle bir şey konuşmak isterim. Tekrar geçmiş olsun. Zühre Hanım, ben size bir şey söylemek istiyorum. Buyurun Tahir Bey. Şimdi artık Yılmaz yanınızda olmayacak. Yani eğer siz de uygun görürseniz, yani sadece yalnız kalmayın diye. Yani ben... Tahir Bey, siz çok iyi bir insansınız. Allah sizden razı olsun. Mahkemeden sonra Yılmaz'ın dağıtımının nereye yapılacağı belli olacak. Artık hangi il, hangi cezaevi bilmiyorum. Ben de oğlumun yanında olacağım. Ben anlıyorum. O yüzden biz vedalaşsak en doğrusu. Tabii. Yaramı her dikeni kalbe saplı gül masalı sar yaramı her dikeni kalbe saplı. Kendinize çok iyi bakın. Masalı Siz de öyle. sar
mutlu sonu. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Canım hoş geldin. Toprak. Hilelerle, hurdalarla beni öptüğün yer burasıydı değil mi senin? Toprak. İyi misin sen? Senin o ucuz piyesin var ya bana nelere mal oldu biliyor musun sen? Senin yüzünden Gonca beni tam burada terk etti. Mutlu musun Ece? Ha? Gel buraya gel. Gel gel. Yolla bir tane daha bunun üstüne. Toprak ne yapıyorsun? Sen içkiden nefret edersin. Allah Allah ya. Çok mu tanıyorsun sen beni? Ha? Beni korkutuyorsun. Kork zaten. Evlenecektik ya. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Toprak içme artık lütfen. Ya sus. Çok mu tanıyorsun sen beni? Çok mu düşünüyorsun ya? Toprak içme artık yeter. Aman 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 beni mi düşünüyormuşsun sen ha? Sen şimdi bana bir cevap versene ya. Sen neden geldin buraya 3 sene sonra? Senin için geldim. Seni sevdiğim için geldim. Allah Allah. Rüyanda mı gördün beni 3 sene sonra? Ben o 3 sene boyunca da seni hiç unutmadım zaten. Ya ne zaman bırakacaksın yalan söylemeyi? Ha? Toprak, ben seni çok seviyorum. Ben seni sevmiyorum. Bak iyi dinle. İyi dinle beni. Kulaklarını dört aç, beni iyi dinle tamam mı? Ben buraya niye geldim biliyor musun? Seni sevmediğimi söylemek için geldim. Tamam. Söyledin zaten bunu. İyi, iyice anlamışsındır o zaman. Bitmedi. Toprak yeter. Yetmez. Deniz'le fotoları montajlamalar, içip beni numarayla öpmeye kalkmalar, konağa taşınıp odaya girmeye çalışmalar. Nasıl bir beynin var ya senin? Toprak. Ben de senin bana yaptığını yaptım işte sana ya. Bizim geçirdiğimiz o bir hafta var ya. İşte esnaf lokantaları, minibüsler, mandıralar. Bunların hepsi yalan mizansen. Numara. Düzmece. Ya. Hadi sana şimdi iyi eğlenceler. Toprak. Dur. Bak dur benden. Eve gidiyorum ben. Tamam. Bu halde hiçbir yere gidemezsin. Bekle taksi çağıracağız seni. Tamam taksi çağır. Toprak yavaş, yavaş. Tamam bak geldik evine tamam mı? Siz
Çok iyi bir insansınız Ece Hanım. Teşekkürler. Şimdi beni rahat bırak. Tamam Toprak tamam. Tamam bir dakika yatırayım seni bırakacağım rahat. Heh, yavaş lütfen yavaş. Toprak yavaş yavaş. Demek bana oyun oynadın Toprak Atabey.